mapasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nagawid magaya manday tatao. Asino ti sirsiri kumititawa ites? Ni Lucas nagawid magaya man dito'y lugar tayo. Kaano pa'y? Kauawid na siguro italaang mat anakitak manen. Nang kitaam? Kaano iso di limabas itay? No apay anagawid pa'y laang day at tao. Bayam ano kayat na dagawid? Saan mo't ama iparit? Wala, ng perwisyo day di Lucas. Ipabarangay tayo na dati kalukwan nga ramidan na. Panagrup-rupa na pa'y laang kat madlawan. Tinakawan na timay sa kalugaran tayo idi ka. Iso anabayag ijay syudad ta intarayan na ti kalukwan na. Adala ko nga asin na naustina. Mano asupot? May salaang nana. 25 ti may siya. Mabitlaang taalaak tikat gatangam. Ayun nana, nagawid gayam da di Lucas dito'y lugar tayo. Asino a Lucas? Asino kumapay ngay? Jay agtatakaw No ni Lucas nga anak ni Sarya ti dakdakamatam. Saan mo't anapanaknakan nga iso a talaga tinagtakaw. Unang no kita am ngamin ti panagrup-rupa na. Ayun na. Ay nawaw, saan anasaya at ti kasta nga ibagbagam ites. Rupa aya ti pagbasaran. Gaputa simple laang ni Lucas, pagpanunutan mutan iti dakas. May salaang ti maibagak nana. Agridam kayo. Agridam tayo, tanarigatan. Alawanan. At tuyan ti asin agat-gatangam. Pero kasi ti panagkita ni itis kanyak, nanang. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan, Lucas anak ko. Kaslaak kriminal iti kasi panagkita na kanyak, nanang. Talaga laang siguro akas dya, iti panagmatmata na. Masarak nga ro ta makikita. Ay na anak ko, di mulatan ikaskasaw. Kusilap ako silap. Na yung pagkumamat, anong bagay na tagkusilap? Samod nga ro. Bayam atag ko sila, paginggat kay kayat na. No siyak ti mauma. Makaraman dahi dyan kanyak, nanang. Ay pangaasim anak ko, Yeah. dayta ti di mo ar-aramidan. Umayak manen, Nana Ustina. Anya ti gatangam ites. Awan nana, umayak laang makiistorya ka na kayo. Oh, kasla na liday kayo man. Kasano mo nga man. Agraira man ang dagiti agtatakaw. Ay nawaw, natakawan kayo, nana? Wen nga raw, tinakaw da ti koleksyon ti store ko. Anya, kasano napasamak dayta, nana? Nalabit nga da simbrak idi madamang agdigdigusak. Nang rikup kayo kumangamin, Diya mga rudnam-namaan ang mapasamak ti kastoy. Ay sus, amangan mo't no day di alukas tinagtakaw, nana. Diyak amaw, sapay awan CCTV dito store. Mano ti tinakaw na ayan, nana? Nasurok at 1,000 na kaong. Agraman coins, inala damay. Ay oo na yan. Awanan puso mo't dagit ang agtatakaw. Wen nga raw, parikot ko ki di ita no kasano manan amang rugiak. Manula ang tipuunak, matakaw pa'y. Bantayam ta anak mo, Nana Saria. Anya, bantayam ta agtatakaw nga anak mo, kunak. Kaasi dagiti mabikbik ti mana. Agtatakaw nga anak. Sigurado ani Lucas tinangtakaw iti koleksyon ni Nana Ustina. Dai, saan nagtatakaw ni Lucas? Kun imposible nga aramidan na ti kasta. Busy day jay ta nakitangdan manen.
Ideawan ni Lucas dito'y lugar tayo. Mayat, natal na ti aglawlaw. Italaang manen anapasamak ti kastoy, nana. Ada ka di ebidensya yaw at ti anak ko tinagtakaw. Panunutan nyo mat adag iti mabikbik ti mana, nana. No ada ebidensya yaw, ipabarangay yaw ti anak ko. Ngam no awan, di kay sumanao. Na, kanunungan nyo pa ilang matidakas nga rami ti anak yo. Panagrup-rupa pa ilang day ang Lucas kat madlawan. Wan, mamirbiraot kami. Ngam saan kami agtatakaw ites. Tanangam kumamot ti panagsasaom. Makapasair kamot itirik na. Agimbistiga kayo ngamin tapno maamuan nyo ti bagbaga, nana. Takaw, nanang. Sa dino tinagapuam si ka Lucas. Ay, nawaw. Di mo't imbagak kada kayo ang makitang dana. Di nakululbudan na. Ibagbagak ti pudno, nanang. Kapay ka di kaya. Sika ti pampabasulan da nagtakaw iti koleksyon ni Ustina. Ha? Anya? May niitis dito'y balay itay. Kat na ko na natakawan ka no jay tao. Na, sakman na dago, saan ti pabasulan da? Anya amok di tangay. Amangan mo't no ti ibagbagada. Ay. Oray kastoy ti langak, kan oray mamirmiraot tayo, nanang. Jak marami tagtakaw. Nalabos mo ti kasta. Kan may isa, nakitang danak. Di oray saludsudan da ni tatatasyaw. Isot kadwa ka nagtrabaho itay. Anya ti masapol mo, Lucas? Maya, tadati kahit kung ibagakin ka. Ibagamon no anya dayta. Kamalita atapyaw. Saan asyak tinang takaw iti koleksyon ni Nana Ostina? Di ka naglibak. Italaang manin nga adda natakawan akalugaran tayo. Italaang anagawid ka ditoy. Nadda natakawan, basol ko adagusan. Awanin ti adu asao. Isublim ket di ti tinakaw mo. Agbaing ka mata. Nagbanugan jay bakit mapanmuki din takawan. Na, talaga ka di adik ang sardang. Anay ko. Ipatang tibado ka. Saan asyak ti pabasulin nyo tawad amok di tako ng langarutan. Sagpay ang sawo kayo. Agimbestiga kayo mo muna. Saan ang gasta magpabasol kaya dagos? Nga mo ebidensya kayo may parangyaw. Spring, sweetie spring girl. Naglukod. Sa dino tinagapam si ka, Arman? Dito lang, bakit? Ay nawang. Sa dino adita. Sino tinangibagakan ka ang mabalin mo ti agpakarabi Ikatuwa nga sa asawa mo. Kwartam. Tablog talnakan. Nangalaam iti sangaribo. Kwarta ka. Pangalaan kumangay. Nagapuan da ito'y akwarta, ha? Nawaw. Relax ka lang. Bakit? Intod di kayo mo ko na nangabak namin iti online sugal. Anya? Dito ako na maturog. Bakit? Hindi ka sumanawa. Kahit kung di agila na. Ay no, pakpakawan, Arman. Naimbaga bigat mo, Mari Ustina. Kasta mo kang ka, Marisaria. Imayak, tanadamag ko ang natakawan ka kanaw. Wan nga raw, di mo impagarop nga da sumrak iti istor ko kabayatan ti panagdigos ko. No siya, alanganin ani Lucas, tinagtakaw, Maray. Kasanumot ang naibagam, kat iso ti may sa nga atap mi, Mare. No idikal man ang natakawan ka. Imposible ani Lucas tinangtakaw. Nga may nakitang danday dya idikal man. Mapanagnakan ni Tasyo dayta. No kasta, saan nga rod ani Lucas ti agtatakaw? No ti anak ko tinagtakaw. Siya ka mismo ti mangitulod kan kwa na dito'y ayan mo, Maray. Aywan gayam, awan ka di ti CCTV. Awan, Mare. Sa anak-anak pakabit, tabasitla ang matila ko dito'y istor ko. Ay, narigat mo ti kasta. Wan nga raw, barang ada maasyan at tumulong kanyak. Kumaano at nakakita, Maray.
Tapno saan matlaang ang mapabasol ti anak ko. Amok no asino tinang takaw iti koleksyon mo na Ustina. Asino Yula? Kano iti istor ko tinag-iinuman da arman idi may sangal daw. Kat idi nabartag, nadakamat na nga adat tinakaw na akwarta iti istor mo. Gumatang kano kuma, ngam awan tao. Iso ati koleksyon mo titinira na. Andya? Dayta tinangag ko na. Ti koleksyon mo ti inggatang da iti arak iti istor ko. No de arman tinagtakaw, kasi mo ni Lucas ang mapagpabasol. Nakitak nakitang dan ni Lucas iti daydi nga aldaw nana. Nasken nga raw ang makasaritak day tangarman. Nalaing mo itain rana na tinagtakaw idinagawid ni Lucas. No kasapulan nyo titulong ko, agtistigo ak nana. Agyaman naklao na Yula. Awan anyaman nana. Impakaamukla ang kada kayo tapno awanan ti inusinti ang mapabasol. Kumusta nga ay Nana Ustina? Nakasaritam ka di day Lucas? Nagpudno ka di kan ka? Saan ani Lucas ti rumbeng ang makasaritak? Lukas na, adda sa bali asuspetsayo. Nilakay mo ites. Anya? Imay ni Yula dito'y istor ko itay. Naibaga na nga iti istor na tinag-iinuman dalakay mo iti dayjeng aldaw. Nadakamat nila kay mo nga iti istor ko tinaggapuan ti kwarta nga ininum da. Sigurado ka din ni Yula, Nana? Saan ba't siguro nga agulbud dayjay? Ay, nawaw. Adaman sa ludsudak, Mariola. No maipapan iti inaramid nila kay mo apan nagtakaw. Pudno dayjay maray. Nangag ko mismo. Nakita mo lang ti 3,000 akwartana. Ay, ti awanan ba in alalaki? Awan ti inyawid na akwarta iti nagawid aya. Ah? Ay, kwa? No ada nakita makwarta iti bulsana. Isuday jayan maray. Ay na, talaga amang ibabain da nga arman. Kasaritam nila kay mo maray. No ilibak na. Ibaga mga addaak a witness. Agriin ka man dita, Arman. Arman! Arman! Eh, grabe ka mat. Kita man nakaturog na tao. Mangibabain kalaunay. Ano ti basol ko aya? Sikamot gayam tagtatakaw. Ay nawa. Agtatakaw mo nga ibagbagam siya ites. Adda witness. Si kakano tinang takaw iti koleksyon ni Nana Ustina. Asino mo tinangibaga ka? Awan amok dita ah. Kayat mo, tagsasarita tayo kadayula. Anya? Iti ayan dati nagiinuman nyo iti daydi nga aldaw. Saan ka de? Awan. Gamno may papaniti koleksyon ni Nana Ustina. Inusintiak dita. Di ka naglibak, Arman. Tanailawan ka kano anang ibaga, idinabartek ka. Anya? Bayadam ti tinakaw mo, Arman. No di mo mabayadan, talaga nga ipabarangay ka. Una na. Inutak a bayadan. Nagturod kan anak takaw? Bitot ko na dyan, Nana. Kaano nga raw nga agbayad ka? 500 lang timaitid ko ito, Nana. Tinabati. Idiskitarak ida alawas. Makalawas laang, tiitid ko apawayway kang ka. Una na. Umanayan ti makalawas. Pasensya kayo manan. Napabasol ki diti sa bali ataaw. Sika magayam tinagtakaw. Sigurado ang mabayadam day taadagos Una na. Rugyak tagdiskitar. Itamot lang. Kat, adda na diskitar mo? Adla bakit? Mala, itid mo adagos ang kininana Ustina. Wan. Itid mo, taamangan numailawan ka amang igastos. Nakababain mo't kan kuana. Sapay nagkari ka nga agbayad ka. Ano? Awan ka di pa nagtalik mo kanyak. Panagkunam ka di kat agtalakakpay kan ka kalpasan ti inaramid mo, ha? Una yun bakit? Nailawaan anak lang mo. Nailawan mo't ngay bagbagam. Talagakit di ngayong gagaram, ha? Naimbaglaangan ata na amwanda no asino ti agtatakaw. Ha? Kasino ay nanang? Ni Arman kanumot nga asawa ni Ites. Ay nawa. Ti asawa na magayam dagtatakaw kit. Ipasa na pa ilaan mo kanya. Kasano anamuan ni Nanustina nanang? Ni Yola kanumot tinangidanon kan kuana. Awan nga min CCTV kat iti istorna. Ano kasta nga raw?
Rumbang laang agyaman na kanyula. Kung saan agapukin ko na, ang mga noging kay takis sakti mapagpabasaw. Ay, wala anak ko. No dumagas ka iti istor na, agyaman kantaw. Dakkel at ulong kan ka, tikas tangay naramid na. Pasensya kayon Nana Saria. Siya kanto mo nga main, nalaing kang agpabasaw. Bidot ko day jay nana. Tagayam, ti asawam, tinagtakaw. Jak impagarup ang maaramid ni Armantikas jay nana. Handa ako, nanang. Ay, yatar aramidom dito'y balay itais. Imaya, takayat ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan mo. Pasensya kan alukas, napabasol ka pa ikit di. Nasakit ti kasi nga naramid yaw. Gapaw, tapubri kami laan. Pasensya kan at talaga. Nagbidutak. Saanin ang maulit, Lucas? Sakbay nga agsao kayaw. Agimbestiga kayo pa ay. Tapno masigurado, no gusto ti bagbagayaw. Wen, kasta ti aramidak inton sumaruno. Sige, da kayo ti makamo ang makisarita dita, nanang. Talaga ang nasakit tinakam na kanyak, nana. Ay, wala. Tano si kamot ti pangibagaan mo iti kasyay. Sigurado ang masaktan kamot laang. Wen, nana. Maawatak mo't kit di. Maala, agpakada akon. Pasensya kayo manin, Nagbabawya akong ti kasyay nga inaramid ko. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, siguraduam nga ada ebidensyam. Di mo pa ba inan ti padam a tao gapulaeng iti kamali nga atap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Okay, urayin ka nga ron dito'y balay. Bye! Asino di kinasaritam iti silpon mo, Berta? Ay nawaw, adda kayo mo't gayam iti malikodak nanang. Makapagigtot kayo mo't. Ni Alan ka di day jay. Sige nanang nagsagana akong tadalakad ko ita. Sa dino manan. Basta adda. Ay nawaw, asino ti kadwam? Ni Alan ka day, ano biyong? Ninanang mat, masapul ay amaamuan nyo amin ang mapaspasamak itibiyag ko. Naa, adan sa mo ilimlimod mo. Isu akas tamit tanti pa nagsasaum kanyak. Awa na. Sige, dita kayon. Agdigo sakpay, takas na ko nakita yan. At dalakad ko ita. Ay nawaw. Makapaasar ka mat, Noel. Pasensya ka na. Naladawak mo ito iti oras ang nagsaritaan ta. Dahita nga rod, naladaw ka lang unay. Alas 10 tinagsaritaan ta. Sorry nga minan Amumot nga di kabangibang a barangay pa'y tinagapwak. O, diin sapam kumatimay. Pinagururay nakpailaong mo't itinabayag. Amukon, tapno makabawakin ka. Ilibre ka iti paborito ma restaurant. Oh, talaga? Wen. Agil man ka, tagrupatan. Okay. Nene, ninsamot na lang mo jag sirsirip iti tawayo. Ha? Ayun, isong agpaiso. Mas dao siguro. O sige, mapantan ang mga nurumar pa'y ninanang kat adumanin ti saludsod na. Anyat mako na may timakan nga inserve da, Berta. As usual, naimas na tamot. At akatipay kaya't mo ka na Awanan, nabsugak matan. drinks ngay. Si kaman, no niya ti kayat mo. O di isong matan ti gatangam para kanya. Danumlatan. Agreds tasan ka di. Ay, una.
Agpasyar taman mat iti sa bali a lugar. At damat motor mo nga aramatan ta. Iso marugin tukot ko dahil motor ko. Kasta man ti kayat ko iti may sa lalaki. Ah, di mo ibaga at motor ko lang kinagustuhan. Saan mat kiti? Ngam plus points day chayin. At least, no adda motor, nawayata ang mapan iti kayat tapapanan. Sa bagay. At napuntong. Panahon kalabita. Tabayadak tikin nanta. Kan gumatangak iti danumta. Agtugaw ka, taagkapi ka pa'y alan. Kunaklaki din o asino ti bisita, sika magayam. Sana, nana? At dala kayat ko ang maamuan. Anya ti kayat mo ang maamuan? Diyak mo't makita ni Berta dito yung balayaw. Rimor ka day? Rimwar, itay pa'y agsapa. Ay nawaw. So di no tinapanan na nanang? Di na mo imbaga no sa dinaw. Ti amo, kat sika din ang sukon kinkuha na itay. Saan magayam? Anya? May, sa anak mo't ngayon may dito yung balayaw idag sapa? Ada nang sukon kinkuha na dito'y balay. Black mo laang ti motor na. Isu na laang ata naka-helmet. Isu ajak na irupaan. Ano kasta? At damot gaya mong sa bali amang suksukon kan ko na? Pasensya kan Diya mo ngamin amaw. Kan amom mo ni Berta. Noan niya ti kayat na. Kaisumot tang ti aramidan na. Ay. Naskan nga gimbestigarak nana. Naskan amamak ti pudnaw. Amangan manulok-lokon na kung naiya Berta. Nasaya at mag tanagawid kan Berta. Nabanugak nanang, kayat ko ti aginan na. Ay nawaw. Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya day tayo nanang. Asinaw di lalaki anang sukon kang kadito'y balay itay. Saan magayam ani Alan day jay? Anya saan ani Alan mat ngay bagbagayo? Di yun nakita tinangisit ang motor? Imay ni Alan dito'y balay itay. Sapsapulan na ka. Anya? Iso nga itapay laang. Agpudno ka no asino di lalaki akadwam. Ay, kuha nanang. Gayom ko day jay. Gayam tarupam. Pangasim di ka agar aramid, Berta. Di nak ibabain kin Alan. Italaang manan anak kalagip ka, Beshi. Masurunat ni nanang. Ay nawaw, apay ni nanang mo. Kasanumat ngamin, nagado asal sa ludsudan na. Aywan, asino dyan nang imotor ken ka iti na minsan? May sakamot, Levi. Kasla ni Alan, ngam idiming-mingak anaimbag. Sa balimat, Win ata saan mat ngamin ani Alan day jay. no saan ani Alan dayjay, asino nga nga rod? Ni Noel at taga-kabangibang a barangay. Noel, Wan, ti number 2. number 2. Ay nawaw, number 2 as in reserva. Ay nawaw, di ka man, Beshi. Apay di ka makontento ka ni Alan. Ay, pakurang nga rod ni Alan, Beshi. Ay sus, kalukwan ti kastangar aramidem. Saan anasaya at apaggiddanam ti dwa, Beshi? Narigat mo't ngamin no may salaang Beshi. Boring si ka. Ket, kasanon, no maamuan da, apinaggiddan mo ida? Ay na, di da maamuan no agurimak ka. O kita ma, saan mo nga iwarwaras timbagakan ka, Levi? Sekreto talaang, Juan. Kasano, no agam ammo dagayam? Taga-kabangibang a barangay ni Noel, kan busy da iti trabaho na. Imposible ang agam-am mo dagi jay. Italaang manang, anadanong ka dito yung balayaw Berta. Di mo nga ma-replyan nagititiksukin ka. Anya ti masapol mo, Alan. Asino di lalaki anang sukon kin kay di napalabas ng daw. Ay, kwa? Di ka naglibak. Taninanang mo amis mo tinang ibaga kanyak. Ngadta ka nun ang sukon kin ka dito yung balayaw. Ibagak man laangan. Gayom ko day jay. Anya? Nangagmumot siguro timbagak. Gayom ko laang day jay. Taga ano nga raw? Amok ka lalaki day. Ngamin, ipagarup ka nung ngamin ni nanang mo asya. Saan tayo akalugaran? Dayo laang. At dalag di maamwa. At sagana ka. Apay ko mga agsagana katawan mo't dakas nga aramida. Ay, siguro dumlag.
At damang kahit ko amamuan libay. Anya ti kayat mo amamuan, Alan? Sino ti lalaki ni Berta agayim mo? Ha? Ay nawaw, di ka man naging di mo libay. Magayim mo ni Berta. Kit amok nga da nadakamat na kingga. Ay kwa, jak kayat ti mairamraman iti parikot yo. Ibagam kanyak na niya't amaw. No anya man dayta, pagsaritaan nyo latan adwa. Di ka makonsensya? Kanunungam sa amat ti kalukwan ti gayim mo. Ay saan Sa anak akong sintidor agayam anya? Sino nga rin ti lalaki kadwanan? Ay kwa, number 2 na kanumat. Anya? Sino dahi ka lalaki? Noel kanu tinagan na. Taga Kabangibang a barangay. Kunak tumay, hustang tatapkaw. Si ni Noel, husto ka day. Siya nga ron. Amaw, na sino dahi ti babae? Ano? Nimot Berta dahi ta. Wan, tinubyak anubyang mutlaang. Anya? Husto tinangag mo. Adda ti relasyon may kinberta. No kasta. Inulbutan lang nga rod. Wala, nalawag alinuko na talaang dahi dya babae. Agam, apay ko maapatsyak timbagam. Nagdwa-dwa ka pa ilang. Mingmingam da kita ladawan. Ladawan nyo matadwa dahi ta. Tawaran bay na babae. Lalakiro matgayam dahi jay. Naku nampay. Anya nga ron taramidan ta. Ikantay ti pagnakman na. Iparik na ta magkingkwanan o niyan imparik na na katata. Di mo't ngawin makontento iti may sa lalakay. Kunaklakit din no asino ti sumungad. Si kamat gayam, Berta. Apay, nan-ano ka? Apay akas ta ti itsuraam? Kasla na stress ka matunay. Asino mati saan ma-stress no kastoy lang ang beshi. Ay nawaw. Complete tom ti istoryam tap no maawatak mat. Adda sa bali a babae ni Noel beshi. Sa bali a babae. Kasanumat anamwa? When ata impose na iti Facebook na tiladawan da adwa. May love pa iti caption na. Ay kat awan nga ron nagdumaan nyo ano kasta. Di ka kumamatag sa uakas na, beshi. Amom amasaksakit na. Ay nawaw, apay kumangay ang masakitan ka, kat uray si kamet, uray ladwa tinobyom. Kita ata ang mga no adamat ti number 2 ni Alan a number 1 mo. Ay na, nagsakit, beshi. Ay sus, karamam kit di daytan a beshi, nagadun tumot ti kalukwam. Grabe ka mat ngagsasaw. Ay na, ibagbagak lang ti pudno beshi. No nasaktan ka, kaya't naasawan dayta, guilty ka. Ay, tsaka mo na niya ti aramida. Di mo amon anya ti aramidam kunam. Saan nga road, beshi? Simple laang ti aramidam beshi. Sursurwam ti makontento iti may salaang. Hanyapi lang aramidom dito balay, Berta. Asino da kita babae akadwam? Pinaumay mo pa'y dito'y balayo. Barkadak na kita. Happy ka day. Barkadam lang. Api nga rod aswit kayo iti tunggal may sa iti babae akaabay mo. Awanan bibiyang mo no may papaniti day tabanag. Tunay kanalan. Kasla saan mo't anobya ti pangibilbilangam kanya. Di ko naman siguro. Kadyak amo ti may papankada kayo kin ni Noel anya. Ha? Amok nga dati sa bali ang lalaki. No kabailam taglalaki. Kabailak mo't tagbabae. Si kalang ay abay. O di agbritan. Anya kumaita. May mayat pa nagwinaswasta na. Saan ko kasapulang ti babae alalakiro iti biyag ko, Berta? Ha? Di mo namnamaan ang makisinublanak paikan ka. Siyak pa lang mo ti bukngamal. Manipod na mo kaluklukon na. Sa anak ko na mabutay nga mapukaw ka. O kailangan kanyak na mapukaw ka. Pag ano ko mo ti babae, di na makontento iti maysa. Hello, Noel. Di mo ka di binasa di chat ko ka. Saan kumamat akas na Amok nga amom ti may papankada kami kini Alan. Ngamawan kami. Imbreak ko ni Alan. Naamiris ko asi kagayam ti ay ayatan. Ay nawaw. Awanan marik na kapanagayat para king ka. Awan kami kini Alan. Nawayatan, Noel. Saanan? Yak kaya tagsubligan ka. Lalakiro ka may. Ay nawa, nagsasao ka. Kasla nadalos ka. Hoy, tap na ibagakken ka. Nakita ti babae nga impose mo.
lang! Naragsakak lang. Manipo nita, makamukamot ni tibiyag mo. Pangasim ta din akong gulo eh. Saan ko akasapulang ti babae akaskim kay tibiyag ko? Anya? Ay, Apayan, Berta. makapa-stress matikas to'y nanang. Amo ka, nakiwin na swas ti dua anubyong kin ka. Gusto akaday. Ay nawaw, kasano anaamuan nyo ti may papan itiday ta abanag nanang. Di mon saludsudan no kasanaw. Apay mo ngamin a pinaggidan mo jedwa. Ni nanang. Oray asino mo't Masaktan no kasta ti aramidem kadakwada. Ay, jak mat amo ama-amuan da ti may papan itiday ta abanag nanang. Maamuan daman kun saan. Kam malilat ta ti kasde nga inaramid mo. Anya nga ita. Nagbalatak mo lang keng ka. Mabiit man laang, Nana Rosa. Adaman kayat ko asaludsudan kada kayo? Anya day talibay. Saan mo't nga umay ni Berta dito'y balay mi? Nabayagan tinaudi apa nagsarita mi. Wen ata problemado mo nga raw. Ay nawaw, taapay manan, Nana. Nakiwin na swas ti dua anubyo na kinkwana. No kasta, awanan ti number 1 ken number 2 na? Awanan Kalukuan tumot ti muna. Anya nga ita. Imbati da nga raw nga agmaymay siya. Ne, apa yan? Nagadu a buok, Beshi? Buok mon samad dagitoy. Buok ko nga rod, Beshi. Ne, agasam manday ta analagas, Beshi? Pero may nga rod ti stress ko, Beshi. Ay sus, kalukwan tumot ngamin ti ammom. Nagbabawi ako ti kasi naramid ko. Wen angam nalpasan. Dinadaal mo ti panagtalak ni Alan Anobium. Oray ni Noel. Anya ngay nga rod taramidak ita. Awanan akseptara mo ti gasat mo, Beshi. Kasano no mga asawa ni Alan iti sabali. Ay nawaw, kat desisyon na matanday ta Saan mat amabalin asikati ag desisyon para kenkwana. Nang runa kat sikati nagbidot. Siyempre, nasaktan mat jay tao. Kita am tinaurnong abuok mo, Berta. Wen nga rod nanang. Ado pa'y ijay banyo. Awanan, maibusan ti buok mo. Nanang, kadoan dak man ngagpa-check up. Diyak pa'y kayat ti matay. Ada pagpa-check up mo. Adamot basit nanang. Linulokon tumot ti aramid mo. Anya nga ita. Agraman buok mo, ma-stress keng ka. Aglagas mo aminan. Diyak ilibak nanang. Talaga nagbidota. Ali lalaki pa more. Saan nanang? Nagadala kong ti kastoyan na pasama kanya. Diyak kaya't maibos ti buok ko. Siguraduam laang. Ta ang mga nointon sumaranaw kut saan laang ati buok mo ti aglagas. Ang mga no patintupay data buok mo di baba aglagasan. Nagasat kalata ta saan da ka din ang randagi ti lalaki a pinaggidan mo. Ay, nawaw! Makontento ka iti maysa. No addan ka relasyon mo, isula ang kumati ayan ti atensyon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kapayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anat ibagang bakit?
Agawid kami iti anak ta intun umay alawas lakay. Awan mga sikaso kininanang. Kasta ka di? Wen lakay, sapay makalawas mi ijay. Itala ang ngamin manen nga agbakasyon ti kapsat ko. Kasaritak to ni Manang Camila, tay so pa lang ti mga sikaso kaninanang. Adda ngamin trabaho. Naimbagkin ko na, taada ka na yun igibalay da. At least, maasikaso na ni nanang. Uwan ba kay? Kasaritak to, barang umanugot ni Manang. Ay nawaw, itala ang matlakay. Manu atawunan adito'y balay tinagnaadan ni nanang. Makalawas la ang matidawatan taken kwa na lakay. Dahil tati ipalawag ko kinuha barang maawatan na, bakit? Okay, bagaan nak to adagos tap no amukmat. Anya ti kagaram si ka Robert. Kasti ngamin Manang, agawid dati si iti lugar da intun umay alawas, ket awan mga sikaso kaninanang. Ay nawaw, si ka ngay. Adamat nga rod trabaho, Awan oras ko ang mga sikaso kininanang. makalawas laan ko Manang. No agsubli dati si, agsublimat ni nanang ijibalay. Ay nawaw, awan nga rod oras ko. Alamot din awan mo trabaho. Adda pa kitang danak intun umay alawas. Anya, No kayat mo, di aglib ka payla ang iti trabahom, tapno maasikasom ni nanang. anya lang mata makalawas, Camila, bakit? Awan nga rod oras ko, Noel. Ay nawaw, awan oras mo. Kat no inaldaw nga da ka niti balay. Ay, basta, Inayo mat dahil jay, bakit? di mo man ipilit ti amom. Awan ka day ti panagayat mo iti inam. Iti panagkunam ka di, kat nalakat ti mga sikaso iti bakat, ha? Ay nawaw, nalabas mo ti kasta panagsasaom. Kaslali ka maasya ni di bakit? No kayat mo, di sikat ti mga sikaso kin ni nanang, ibagak kin ni Robert, ta itulod na dito'y balay. Laa, amo mo tasakyag trabaho tat nadalamutan tayo. Kastapay lang marti bagam. Awan ka asim iti mismo nga inam. Ay nawaw. Nakasaritam ka din ni Manang Camila, lakay? Well, hindi may sangal daw pa ya. Imanugot? Di namat nga rod kayat, bakit? Ay nawaw, apay kanumot ngay. Awan ti trabaho na saan ka day? Ada ka no pakitang danan na inton o may alawas. Awan samot ten bibiyang na iti inatayo. Yak man amoy ti dadya tao. Kasano nga ruden day talakay? Kasaritak langan ti bus ko. Kapilitan nga glanganak. Saan mo ta mabalin adi kay agawid iti anak ta? Uray talo nga aldawlatan lakay. Kaya't da ka kumaamakita ti pamilya. Ngam awan mo't ngamin mga sikaso kinanang dito'y balay. Wen nga rod bakit? Saan mo't ngamin nakayat ti kabsat ko? Ipadas ko man gayam akasarita ti kapsat ko. No okay la ang kadakwada, di uray isuda ti umayagpasyar dito'y balay. Di bale, taadamot serbis da. Tapno saanan ang masapul nga aglangan ka. Saludsudam nga umuna no okay lang kadakwada, bakit? Mangan kayon, tapno makatumar kayo iti agas yun, nanang. Matuloy ka day ti panagawid yu iti asawam ti si anak kaw. Saanan, nanang? Nakapagsarita kami iti kapsat ko itay, kat isudalat ta kano ti umayagpasyar dito'y. Nasaya at matngarod ano kasta. Apay ana saludsud yun, nanang? Wen tajak kaya ti mapan iti ayan ni Camila. Ay nawaw, apay kumangay, nanang. Anak yumat ni Manang Camila. Wen nga madimag nga titrato na kanyak. Anya? Naimbag ka pa'y amanogang kaw ta isakit nak. Ni Camila mismo nga anak kaw. Diyak amo no anya ti kapanunutan na. Nasaya at laang magkanyak no ada kwarta. Anya? Hello, Auntie Soledad. Kumusta kayo matandita, Robert, kaanakan? Nasayat kami lat tama itantay. Kumusta ni Manang Pilipa dita? Kasi ti Apo, uray agtum tumari ti agas ket makapag na, ken makapangan lat tama itantay. Pagyamanan ni ti Apo no kasta kanakan. Ayun gayam, plano mi ti agpasyar dita lugar tayo intun umay abulan. Ay una antay, umay kayo matagpasyar Mano atawan mo ten asaan tayo nagkikita? Wan nga rod kaanakan. Nabayag mo tan day dinaudi ang nagkikita tayo. Sarungkaran yun to ni nanang dito balay Sigurado ang mailiw da kada kayo.
Mabalin niyo matlang ti maturog dito balay no kaya tiyo. Ay, ninanang nyo at talaga ti kakarak. Ay, mabalin ka di makasarita ti kapsat ko. Mabit lang, tamapanak iti silid na, ante. Matuloy ka di daan ti solidad, Robert. Uwan manang. Pagturugan da kanungay, inla ko da mga minang ti family house da. Open mat ti balay may para kadakwada. Ay, nawaw. Umanay kayo ijay ay ha. Umanay kami manang. Manudalaang mat kay. Winangam simple mo't ti balayo. Sapay bak ng dagijay. Napadasam damot tinagnaat iti simple abalay. Amok nga o kailangan kadakwada. No kayat da, di uray ijay balay ti pagturugan da. At least ijay tanalawlawa. Sigurado akayat matlang ni antisolita di balay. Ta ijay ti ayan ni nanang. Ni nanang ti gagarada manang. Agsagana ka Noel lakay. Ay nawaw. Sardinaw ti papananta Camila bakit? Na, simang putan tibak ng akabsat ni nanang. Anya? Ayawanan ti ado sa lutsud. Agawa amkit di agsagana. Taamangan numaibusan ta. Maibusan? Aramatam ka di mata common sense mo lakay. Nagapudaan ti solidad ijay abroad. Sigurado nga adain sang putda pa sa rabo. Ay nawaw ka bakit? Pasarabo mo tiyan na nita utak mo. Ay na di ka man agin-agin dita. Amok akayat mo mutlaang. Nakababain mo ta kanyan tiyaw. Ay so saanin nga uso ti bain-bain ita. No man nagbabain ka. Awan na, di ka makaraman. Kumusta ka matan, Manang Pilipa? Nasaya at aklata ading kaw. Kasla na iwanan kamot anasaya. Mayat ti bagim ita, Manang. Saan akasla iti anakakutkutong ka? Wen ata nasaya at matda Robert kanti manugang ko kanyak. Nagasat ka, Manang Pilipa. Naku nampay. No maipapan iti makan. Awan mo maibagak ta saan da nga imot. Asikasundak pa'y anasayaat. Mayat. Ay, ningay ka anakan Camila. Kumusta mo tan? Sa bali latamay ti ugali na dayjay akaanakam ading kaw. Ne, apay ngay. Kas iti sigaw, nasaya at mula ang kanyak no adda kwartak. No naibusan, di na kon pagan-anaw. Ay, una yan di kasta nga ugali na, Manang. Wan nga raw, awan mo amok anadagsin abasyol ko kengkwana. Iso siguro mo ti kinatao na. Di bali damot da ka na kan Robert kan ti asawa na anaanos kan ka. Ayun kayam, ikan ka iti kwarta, Manang. Ay nawaw, nagadon ading kaw. Awatum kit din, para kan kat ay tamanang. Ay na, agyaman naklaunay aading kaw. Naimbagla nga igatang mi iti masapsapul mi dito'y balay. Nasaya at mata na kaumay kayo, Camila, kaanakan. Kaya't may matimaki-jamming kada kayo, anti-solidad. Kumusta kayo mata ni ti asawam? Nasaya at latamot, anti. At dati saan apagkin naawatan? Normal siguro, dayjay. Aywan, normal nga dati saan apagkin naawatan nagiti agasawa. Ngam tinapatag kat masulbarlat. Aywan gayam, anti. Nakita ti blue bills nga inyawat yung kininanang itay. Para kan kwa na dayjay kanakan. Saan mo't ngaminan ang makatrabaho? Manungay dayjay, anti. 35,000. Ay, nawaw. Dakla, anti. Kas na ko nakita yan. Saanan ang makatrabaho ni nanang yo? Tulong kumutin dayjay kan kwa na. Kitaan nyo di yung pag-interesan kanakan. Ni Antimat, nagsalud-sudak lang niya. Pagan ano kumangay day ta kwarta, kat adamot kwartami kan lakay ko. Nagawid mo't gayam ang daan ti solidad, Nanang. Wen itay pay. Ayun gayam, saan ako nabisi?
No kayat yu, di ipadas yu mati agnaid ijay balay. Uray makalawas lang. Ah, Ay nawaw, saan kayo mat atulang iti panagkunak nanang? mabalin ko ti agnaed ije balayo kunam Camila. Uy, nanang. Itaman pa'y. Pagpanunutan nyo ana imbag no kayat yu. Ibagak kin ni Noel ta umay na kayo sukunan. Saanan anak ko? Ano sa kun dito ayan da Robert? Maya mulaang ditoy. Nalawlawa ijay balay mi, nanang. Diya mulaang kaya't tinalawa unay. Uray makalawas lang no isong. Pasensya kan, ngam talaga ajak kayat Camila anak ko. Kuntinto akon ditoy. Day tati may imbaga ni Manang kada kayo, nanang. Wain anak ko. Ay nawaw. Nakita na siguro tintad niya antisolidad na Blue Bills kada kayo. Diyak man amaw. Kala at mat anak baliw ti kapanunutan da. Kat no di na kaya tamapan kayo di balay da iday. Tabisi kanumat nga oray saan mo tapudno. Naku nampay. Ti kwarta siguro manan ti habol na ah. Awagak man niya antisolidad. Saludsudat no amo ni Manang Camila ti may papaniti kwarta ng inted na kada kayo. Sika ah. Basta siyak. Diyak kayat ti agnaed ija ayanda. Maistri siyak laki di anak ko. Naanos laang ngamin ni Manang mo kanyak no ada kwarta. Makapaasar ni nanang. Anya timbaganakan ka aya. Di nakit din kaya ti agnaid dito'y balay. No di na kaya. Di mo pilitin ah. Insuro siguro da Robert dayjay. Iso akas jay matan ti panagsasao na kanya. Hindi kagsawi ti kasta. No saan ka mo sigurado. Bakit? Sigurado dayta. Kaya't da abukudan ti kwarta nga inted ni antisolidad kin ni nanang. Iso akas tada. Si kakit di ati rupat kwarta. Naglawag man. Kaya't mo amaala ni Nanang ita tada kwarta na. Ngam numaybus manan. Isublim tumanan iti kabsat mo. Sana kasta ti plano kanya? Ay, di ka man dita. Amok ti ugalim bakit. Nasaya at kalaang kaninanang no ada kwarta na. Ay nawaw, no awan na saya at nga ibagam. Aguli magkalatan. Makapaasar ka mo. Hello, Auntie Soledad. Sana nasaya ti kastangar aramitam, Camila. Na, awan ti amo kabasol ko kada kayo, Auntie. Mawag ti kapsat mo kanyak. Kayat mo kanumat nga alaan ni nanang yo. Ha? Kayat mo nga alaan taamom nga daytag ko kankwana kwarta. Saan anasaya ti kastagalan ti may sanganak, Camila? Ninayunan daman siguro ti istoryada kada kayo, Auntie. Uray ni nanang mumad. Idinagpasyarak dita. Nakuna na anasaya at kalaang kanukan kwa no at kwarta na. Agraman day taabanag, ipulong dapay kada kayo? Ay nawaw! Agpanunot ka nasaya at kanakan. Bakit hindi nayo? Sana nasaya at apag-interesan nyo ti kwarta na itad para kan na. Pag tinulungan nyo kit di nga aywanan kit ni Robert, iti kasta, makadwayo pa'y itinabayag. Anya? Nag-text gayam ni Manang Camila itay. Bakit? Naladaw lang nga nabasak. Anya ti intex ni Manang Camila? Buludan da kanumat ni Nanang. Uray makabulan ka naw. Di nan samat amo ana ibang ko ti kwarta nga inted ni antisolidad kin Nanang. Ti kunanay ti text na kat uray awan kwarta ni Nanang. Okay lang. Isuda kanumat tan ti makaamaw. No kasta, nagbalbaliwan ni Manang mo? Nalabi da kasta. Bakit? Ay kat nasaya at ano kasta? Ni, isumat ti sumungad. Aywan, umay na siguro sukunan ni Nanang. Diyak kayat ti agnaed ije balayo Camila anak ko. Ay nawaw, apay mo't ngay nanang. Kasanaw no mapanak Ay ijay. nananang, awan pagdanagan nyo, tauray awan kwartayo, asikaswan kay lata na sayaat. Kasano laangan no saan ang mapasamak dayta? Day sakto ti kaasay anak ko.
may mayatan dito ayan ni ading mau. Alamot tin, ananang. Umanugot kayon. Di kay madanagan, ta saan kayo matabaybay ang ijay balay. Gatas yun, nanang. Ibus ninyo, tapno saan asayang. Agyaman naklaunay kami anak ko. Umayak man, manang. Si kamat kayam, Robert, ading ko. Sumra ka, Kaya't kula kumusta ang tikasasad ni nanang. Da kayo matanti makamungag sarita kin ni nanang. Sige, taglaba akpay. Kumusta kayo matan dito nanang? Kaasi na, nasaya at magtitrato ti kabsat mo kanyak. Di na kayo bugbog kawan? Saan matan? Uray ni Noel nga asawa ti kabsat mo, naanos mo kanyak. Sigod mo't anaanos ni Manong Noel, nanang. Awanin pagdanagan tayo anak ko. Nagbalbaliwan ni manang yaw. Katsapay la kumata pudno matanday ta pa nagbalbaliw na. Ay, nawaw! Addaman kan awan ti kwarta wenno pensyon dagiti dadakkel tayo, ayatan kan isakit tayo ida. Agbalin tayo nga ulidan nga anak, tapno saan nga agbalin akakaasi dagiti dadakkel tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.